Apo, nauti kami. Ayan, thank you very much kano DJ kinanta amit at tayo ko nalikap sa Kati Kabang Salvador. Kat Adda tayo Apo, iti mauti apaset iti programa tayo. Kat ito'y last part iti program tayo. Kat sagot kada tayo iti I Employ Manpower Services Incorporated. Sa Manila Apo ti base na tayo ito yung agency. Kat ngaruot mo, awagan amin nga baba iti tanga kahit nagtrabaho di abroad. Ngagtawan iti 23 to 40. Awan Apo ti placement fee na, awan ti salary deduction na. Kan iti sweldo da Apo from $400 or 18,000 Philippine peso. Ayan, pangato Apo. Free passporting, free ti pidos, free ti transportation to DFA for processing and to Manila. Libre mo Apo ti medical check-up, libre mo ti OWA, kan libre pa iti testa. Pulos Apo nga awan bayadan nyo. Ayan, once again, katikitikit na abroad. I Employ Manpower Services Incorporated Apo. Kat no katagiti interesado, kontakin nyo lang Apo ni Ma'am Leia Ancheta. Iti cellphone numbers 0921-309-3253 bueno 0935-9066199. Ayan, or ibagayo lang Apo ti for the kaduo iti page me or iti Facebook page me. Ayan, kat mabalin yun Apo ti ag-apply. Kanada ti job fair da Apo sa munisipyo ti Ramon ito no September 23, 9 a.m. to 2 p.m. DJ Ulitek, DJ munisipyo ti Ramon. I Employ Manpower Services Incorporated. Bumasa ka man na anakan ti greetings. Good AM guys, namiss namin voice nyo. Lalo na si John Mark. Yuhuu! Si Kalata ti Manila. Tag-play man dyan, inkaman or yung utang. From Michelle Carganilla, Iligaya, Aglipay, Quirino. Ana dyan number da kuya, kung ano na dyan, power, agency kung ano na. Dyan number da kuya? Well, dyan number da kano dyan agency. Okay, you may get in touch with Aguro Katabirukak. Ma'am Leia Ancheta over 0921-309-3253 or 0935-9066-199. Awan pulos Apo ti bayadan nyo kat sigurado nga makatayab kayo amabiit. Naimbangal daw yung manong. Kaplawak man ni Cherry Makin, Carlo Mina. Lamia, Kulit ken Norhasan Bulad. Kung ano, ken kastamat ni Shaira May Tomas ngagkasanga Inton Martes. Koblao ni Annabel Mina itibayog Laredel. Thanks po. Ayan. At dapat i-request ito ay at pang ablao nagkapo-apo di Cheng Kwan Hong Kong kuna na naimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin kaaruba kablaawa man dagiti duwang agwapong ay patpatod kula unay ni GJ ken ni Jeremy kasamot ka dagiti kakabsat ken kakaanak ka ken syempre dagiti na anus unay nga naganak ko Ijay Alfonso Lista Ifugao. Di naman imbagati nagnaganda ni Ading Angie. Pa-request man ta, kuya, atay kanta nga Having You Near Me. Isagot ko kagati amin nga ada dito'y Hong Kong nga nagurure kada kayo iti Domingo. Agyaman naklaunay kuya and ading ko JM. Iti ng Kablao ni Ading Angie Ragual. Katulitek, iti Chongquan, Hong Kong. Chongquan O. Ay, ada o na, di jay. Chongquan O. Hong Kong. Chongquan lang. Jelly Chongquan lang. Ngayon ating Angie, dito request mo nga Having You Near Me. Originally done by the Air Supply. Katatakantaan ni John Mark. Ita-adar mo man balong. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not the role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. It's over and gone. Give me your troubled mind, you know it's you.
kita nga ron, iti pangabla, iti sonata nga request ni ating Angie Ragual, iti Hong Kong. Ayan, kat nakita ka nag-online na ni Abirat nga Joel Tomas. Ayan, naka-online so na dito yung MixLR. Kasama ka iti manarimaan latang adumdungag ni Manang Marieta Romano Labo, iti London, ninya Gail Antalan, iti Hong Kong. Marifer Rosendo, kini manang Virgie Domingo Pisio, Marjan Acosta, kini AS314512, kini Kapsat Kathy Kapal, manang Darlene Can, Oliver Colobong, Dark Angel 128176, kini Randy Coloma, and we have 3 L's where listening. Ayan, kot kung ako, nada kami iti mauding nga paset iti programa tayo wherein lauk-laukan apo ti sonata, mabalit ti English, Tagalog, Ilocano, Japanese, kan Chinese. Hello kuya, kasla periyaan dito ayan mino nagragsak ta programa yo mula di imay kayo nagkanta dito purok uno si Namar Norte San Mateo, Isabela. Si kayo titingdingin mi kastingal daw kaya kumanya kablaawan tayo nag-birthday di kalman nga kaanak kak Isuda Sharon and Sylvester. Kantahin nyo man tayo happy birthday kuya from Tita Bell kuya. Kunan amat anak lang iti happy birthday ta dita tapta. Sige nga rod, kaya kita amin yung kasangay ko biro ko man ti happy birthday tatang traditional parbaring no agor ka. Kada kita amin yung kasangay tatangal daw, loko at ito yun. O kali sagsagana tapos na kita cake. Kada kita kasangay tatangal daw, happy birthday kada kayo. Marot! Hindi kalman sa ako na. Karugyan mo na, Lord Orayang Pasko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Partakan naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Katangarot, ti birthday song mga sang-sang kapasit. Apo, ayan. Tuloy mo manan, di bumasa iti request, malong. Ay, dedication ko na kuma. Nambangal daw, kanyayo Kuya Jun, naging echo. Yan, ikatak. Kuya Jun at John Mark, inak man kablawan dagay naka-duty, Jai Motor Trade. Tatangal daw, kastamot kada ate, Janice, Rogeline, Jandy, Miko ken Jana Pintas nga manager ni Ma'am Manji. Parequest man, Kuya, sunata nga Kula Sisi. Di ko mablaaw, Romel Libatike, dito pagrangayan, Ramon. Thank you, Kuya. Una na. Apo, no kasing oras yung man manuti naka-online ta, nalobat dan. Dyan. Nakita ti, rason apo na pingapasit iti agding iti live kan MixLR. Nabarang nga malamiyo, mga idol, nagrigat ag online ko na ni Kabsat, ani apirat nga Joel. Ay, nga Joel Tomas. Ay ko dapat ngamin dati konkreto apong internet connection tapno diretso ti panagdingag ngarod naragsak ang malamyo amin ng Ronald dagiti tagbantog Ramon Isabela di namin pagano sino Adda di first line na awan Jocelyn ko na eh bali daytan sa bali agad gurka daytan ay dayta lang Jocelyn Kablayan as bantog Ramon Isabela o kita man ay di nagpugtot tayo so natong palan okay balati naman po ni Kenneth Kinijay nga agburburas ti papaya ay Kenneth nga agburburas ti papaya ti karuba nako takaw ti papaya DJ Sean Atoy dagdingdingag dito purok sa Is Rosario aja pasarabok ngay Manong John hey thanks man di DJ Sean ay tok ko na kablaawa man amin ulit tay girlfriend ko nga ni Carmela Jane kantahin nyo man kumatay Beautiful in White. Agyaman na kasi mahal na mahal ko siya kunana. Apo da kita Beautiful in White agruwarda no sumuk terabi alas 12 kasjay agparang dito sa ngwana mga nakapuraw and they are beautiful in white. Kasba ng tata iti kundaway ita kantaon ta iti Beautiful in White. My precious. Yes. Oh, Majay. Para ano ba di? Actually haan. Jintik, ako niya, Harry Potter ba?
Muna mo ti Harry Potter ron. At amo lang bukas na lang kita mamahalin. Dagi talaang mo ti bubuyaam ko. Pati mo ta? Bubuya ka mo ti Harry Potter. Ano sinangor tinang ka di ko di jay, artista di jay. Di lang. Kita nabuking ka. My precious. Garot, kada kiti apo tandaning kumasar, kada kiti nalpas nga nagkasar, may nga sunata apo tapno lang apo malagip yu, dagiti nagsapataan nyo nga duwa nga dakila, ang iti agtipon, itirigat man yung naginawa para kanyayo amin. Para kanyayo, dagiti nakapura. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the woman my life had found this missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You really look beautiful tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now till the very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. And if a daughter's what our future holds, I hope she has your eyes. Finds love like you and I did. Yeah. And when she falls in love, or let her go, I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. Direction pala si Carlo ba? Siyempre nalabas na dagiti nobyo-kinobya. Sumarunon ka sumana dagiti ninong kaninang. Ay naading ko numarik na malako ma, irik-rik na ek itanga at nama, nabayag gidin na pagpagwapan ka, e maas kan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat, agkep-akep ba unay day tirik na,
imat matsyupay, day ti panagnak, tapno mapansing gwapo, day to'y langat. Ay naading ko numarik na malako ma, tuirik-rik na ita nga agdama, nabayag itin na magpagupon ka, et maagkan sa tadi ka makadlaw. Tuwit-tuwit, ay, palso-palsuit, ayat kong anasamit, ken ading ko tumutwit-tuwit. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilyas na beset ading ko. Ay naading ko numarik ng lako ma, tuirik-rik na ita nga agdama, nabayag itin na pagpagopon ka, e maagkan sa tadi ka makadilaw. May sangal daw ngayon tarag sabat, agkep-akep baunay day tiriknak, imat matsyupay day ti panagnak, tapno mapansin gwapo day to'y langat. Tuwit-tuwit, ay, palso-palsuit, ayat ko anasamit, kan ading ko at tumutwit-tuwit. O ading ko, awan meten patong ko, tabaran dilyas na abgesan ading ko. Tuwit-tuwit, ay, palso-palsuit, ayat ko anasamit, kan ading ko at tumutwit-tuwit. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilyas na abgesan ading ko. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilyas na abgesan ading ko. Once again, diretso sonata. Ayan na po. Damdama, diretso mo ti mensahe. Denmark, Ilocano version mo, ay English. I want a big diamond Dahil naman, abaw. and ruby too. But now that I have you, I'd rather have you. I want it on my car with everything new. And now that I have you, I'd rather have you. The kisses from your lips was sweeter than wine. The love that you gave me was something so fine. I'd give up my riches and reach mine too. 'Cause now that I have them, I'd rather have you. I'd give up my riches and reach mine too. 'Cause now that I have them, I'd rather have you. It's 30 minutes past the hour of 2 o'clock and diretso abot ti sonata. Dito yung laang 97.7 Street Radio, Santiago City. Oh, di ba?
Ida kay text sa tinga sumama. Diretso nga ron. It happened in old Oklahoma one night with a beautiful moon. Love blossomed in old Oklahoma. Two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawn and left me here all alone. Left me to pine for my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love, tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday. It happened in old Oklahoma one night with a beautiful moon. Love blossomed in old Oklahoma. Two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawn and left me here all alone. Left me to pine for my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love, tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday.